Komandu Jerál PNTL sei foti medida hasoru membru PNTL na'in haat ne'ebé alegadamente envolve iha kazu hatama fogetes iha Likisá. Kazu sidadaun na'in rua ne'ebé hatama fogetes iha munisípiu Likisá foin lalais ne'e alegadamente envolve mós elementu PNTL na'in haat. Tanba ne'e, Komandu Jerál PNTL hatún ona despaxu ba parte Diresaun Disiplinár Justisa PNTL nian, ne'ebé daudaun ne'e hein hela rezultadu prosesu investigasaun, nune'e bele foti medida hasoru membru PNTL na'in haat ne'e. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, bainhira rezultadu investigasaun hatudu faktus kona-ba membru na'in haat ne'e komete duni krime, Komandu PNTL sei aplika sansaun tuir regras PNTL nian. Ita nia prosesu na'in-rua, ida mak ba iha kriminál nian, ida mós la'o ba iha disiplinár nian. Ida kriminál nian, rejistu ona kazu ne'e iha Diresaun Nasionál Investigasaun Kriminál, depois disiplina nian, ita despaxa ona ba iha Diresaun Disiplina Justisa, depois de sira hahú ona prosesu, sei relata mai komandu para atu nune'e ita bele foti medida. Husi sira-nia rezultadu ida-ne'e nian, ita bele haree, ita bele foti medida kautelár saida. Hanesan transferénsia ka, hanesan suspensaun ka, ou buat seluk ne'ebé mak buat liuhusi ne'ebá, ita hein prosesu ne'ebé maka agora sira inisia ona. Espera katak semana oin, sira bele aprezenta ona ninia númeru prosesu para atu nune'e komandu bele foti medida ruma. Antes ne'e, Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál halo ona identifikasaun ba elementu PNTL na'in haat no kazu refere aprezenta ona ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. João Carlos, GMN.